Ассаламу Ӏалайкум, махкахой, вай тахана Ичкерин независимость 33 шо кхочуш вовшахкхетта ду. Дала хӀокху некъа тӀехь декъал хилларш, дӀакхелхинарш Дала декъал бойла. АллахӀа вайна маьрша, могуш вай цӀа дерзо сихонца пурба а лойла-кх. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга, махкахой. Вай тахана, Ӏумарца ма-баххара, 33 шо кхочуш Ичкери пачхьалкхе дӀакхайкхина хӀара де а ду. ХӀара де вайна, тӀаьхьадогӀуш долчу чкъоранна хаа деза. ТӀаккха иштта цхьана яздархоша, цхьана поэташа а ма-баххара, шен къоман дӀаяхана йолуш йолу истори хууш воцчунна шен тӀаьхьахьехор хир яц цуьнан. Цундела вай къаьсттина кегийрхошка хӀара де дозуш йоцу, йозуш йоцу пачхьалкхе дӀакхайкхина де а ду, Ичкери пачхьалкхе. Цу заман чохь харжа ма-веззара вай Аслан Масхадов, тӀаккха иза а хоржуш, дуьххьара вай и независимость кхайкхочу хенахь хилла волуш волу Джохар Дудаев, цунна тӀехь Яндарбиев Зелимха, цунна тӀехь Аслан Масхадов, цул тӀехь Ӏабдул-Хьалим, Докку Умаровна тӀе кхаччалца вай кхелхина болуш болу вай паччахьаш а, АллахӀ Дала гӀазот къобалдойла церан а, иштта царна уллехь хилла болуш болу вай йижарий а, вежарий а, царна улле дӀа а хӀиттина, хӀара Ӏалашо дӀакхоьхьуш вай кхелхина болуш болу массо а йижарий, вежарий Дала декъал бойла. Оцу веза-сийлахь волуш Дала Ша тахана вай гӀийла миска, хӀокху Ӏазапехь лаьтташ долуш вай гӀийла миска нохчийн къоман тӀера хӀара Ӏазап хӀара а дӀа а айдина, вай вешан йозуш йоцу пачхьалкх а йолуш, АллахӀ Дала вай цӀа дерзар, вешан пачхьалкхехь, ийманехь, исламехь, хаза Дала а, пайхамара ма-бохху, Ӏар дахар а лойла-кх вайн веза волу Дала Ша. АллахӀ Дала вай барт цхьаъ бойла. Салам-маршалла ду-кх шуьга массаьрга, Дала декъал дойла шу хӀокху 6 сентябрьца, 33 шо кхочуш хӀокху дезачу денца а. Иштта вай даггара декъал до-кх вешан вай махкахой а. Дела реза хуьлийла шуна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.